Dit is it gedicht Fergetten Gongen en it stiet yn de bundel fan Rixt. Fergetten gongen. Se omklammet in tas mei dierbere skatten. Bûsdoek, âld kaai. It sulver hat se earne bedobbe, seit se. Se is ferjitten wêr. It is al lang wei. De mosgriene jas flabberet om it bonkige liif. Op skuon fan keunstlear, want in ko mei net dea, doarmet se troch fergetten gongen. Juster wie ik noch har bern, hjoed bin ik mem en moarn miskien samar in frou. Oant oare kear groetsje ik by it ôfskie en blaas har in tút. Eagen fan glês rinne my nei. Se sizze dat it maitiid is, ik fiel it net. Ik wol it grien de grûn wol yn wâdzje en snau tsjin de fûgels fan hâld jim de bek. Hoe't it liket. Wurden riuwe is net itselde as in mûle snuorje. Is net itselde as it stikken slaan fan in stroffelstien. In wûne hechtsje is net itselde as in gat tichtsje. Is net itselde as it sluten fan in kiste. Bine is net itselde as ferbine. Ûntleedzje net itselde as it leed fuorthelje. Helje de switte fan it bynsel. Helje azem. Ferplak it gewicht. Fan de kist nei de wûne hechtsje is ek in soart fan riuwen. Is ek in soart fan snuorjen. Dichtsje it gat. Riuw troch oant it past. Drage is net itselde as ferdrage.